Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi atmim bil khair wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya, insyaallah kita akan lanjutkan kembali yang last kita dah ambil ayat kelima ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya. Jadi nasta'in itu adalah fi'il mudhari' ya. Nasta'in adalah fi'il mudhari'. Okey, kita teruskan kepada ayat yang ke-6 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim. Ya. Okey, jadi pada ayat yang ke-6 ihdina ya, ihdina. Jadi di sini ada fi'il ya, ini ihdi. Fi'il ihdi ni Alhamdulillah dah ada screen. Dah ada screen alhamdulillah ya. Jadi ihdi ni ini adalah fi'il apa kita masukkan kat sini dulu ya, kepada nota kita di sini. Jadi ihdi itu adalah fi'il amar ya. Ihdi ini adalah fi'il amar. Nah, lepas kita dah belajar tentang fi'il amar ya. Apa itu fi'il amar? Dia adalah kata perintah ya. Kita nak suruh orang maka kita guna fi'il amar ya. Kita guna fi'il amar. Nah, cara buat fi'il amar minggu lepas kita dah belajar ini ya. Pertama kita kena ambil dari fi'il mudhari'nya ya. Jadi dari fi'il mudhari'. Yang kedua kita jazamkan ya, kita jazamkan. Lepas tu yang ketiga kita buang huruf mudhara'ahnya. Baru kalau tak boleh dibaca kita tambah hamzah wasal. Kita cuba tengok kata ihdina ini ya. Jadi asal kata ihdina ya, asal kata ihdina itu adalah tahdi ya, katanya adalah tahdi. Sebab sini kata dia fi'il mudhari' dia adalah tahdi ya. Fi'il mudhari'nya adalah tahdi. Okey. Nampak clear tulisan atau Ustaz besarkan lagi? Okey. Tahdi ya, fi'il mudhari'nya adalah tahdi. Jadi pertama dah ambil fi'il mudhari', lepas tu yang kedua kita buat apa? Jazamkan akhirnya. So kalau tahdi kita jazamkan, apa tanda jazamnya? Tahdi menjadi tahdi ya. Huruf ya ini kita buang. Kenapa kita buang huruf ya ni? Sebab dia adalah huruf illat ya. Ini yang minggu lepas kita dah belajar. Ni jazam kalau dia huruf illat mu'tal akhir, kita sebut dengan fi'il mu'tal akhir. Fi'il yang huruf terakhirnya adalah huruf illat, maka kalau dia dijazamkan, tanda jazamnya adalah hadfu harfi illah, membuang huruf illat ya. Kita buang huruf illat. Jadi pada kata tahdi, huruf illatnya adalah huruf ya. Jadi kalau kita jazamkan maka kita buanglah huruf illatnya, tahdi macam tu. Okey, yang kedua sudah buang jazamkan iaitu dengan buang huruf illat. Maka yang ketiga apa? Buang huruf mudhara'ah. Kita buang huruf mudhara'ah. Ini huruf ta tu. Huruf mudhara'ah itu adalah huruf yang di awal fi'il mudhari' ya. Yang di awal fi'il mudhari' iaitu huruf ta. Jadi kita buang huruf ta, maka jadilah dia tulisannya macam ni. Okey. Boleh dibaca? Tak boleh. Tak boleh. Kenapa tak boleh baca? Karena huruf pertama dia adalah huruf sukun. Kalau huruf pertama huruf sukun kita tak boleh baca. Jadi kalau fi'il amar tu dia seperti ini, maka kita kena masuk kepada langkah yang ketiga, kita perlu tambah hamzah wasal. Ya, kita perlu tambah hamzah wasal. Ya, kita tambah hamzah wasal.
Ini hamzah wasal. Baris hamzah wasal mengikut baris huruf yang ketiga. Mana huruf yang ketiga? Ini huruf dal. Baris apa dia? Baris bawah. Baris bawah atau baris kasrah. Maka hamzah wasal ini kita buat dia menjadi baris kasrah. Maka menjadi ihdi. Sama nih. Ihdi. Ya. Dengan ini. Sama. Jadi ihdi itu diambil dari fi'il mudhari' tahdi. Ya. Dari fi'il mudhari' tahdi. Jadi tahdi ini fi'il madinya hada. Hada yahdi. Hada yahdi. Artinya memberi petunjuk. Ya. Hada yahdi. Masdarnya nanti hidayah. Ini hidayah bahasa kita nih. Hidayah. Ya. Petunjuk, hidayah itu artinya petunjuk. Jadi fi'il madinya, fi'ilnya hada. Fi'il mudhari'nya yahdi, memberi hidayah. Memberi petunjuk. Nah, kalau kita nak buat perintah, perintah hidayah atau tunjukilah, maka kita kena tukar dia kepada fi'il amar. Jadilah dia ihdi. Ya. Ihdi. Fi'il amar. Okey, boleh faham? Boleh. Alhamdulillah. Jadi ini kita ambil, kita pindahkan ke sini ke table fi'il kita. So hada yahdi. Dia masuk ke, kita buat table yang baru sini. Ya. Wazan dia kita sebut dengan Maaf Ustaz dah rakam dan ni dah ke belum? Sudah. InsyaAllah nanti boleh kita share nanti. Okay. Takut terlupa. Sudah direkam. Okey. Ustaz, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Ustaz. warahmatullahi. Ya. Saya minta diri dulu Ustaz ya. Baik. Baik. Sebab nak pergi solat Ustaz ya. Jadi. Nanti saya minta dekat nota dia dekat Hajah Rahimah Tambi ya. Ya, insyaAllah. Okey. Okay. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya. Jadi hada ini fi'ilnya kita ambil dari fa'ala. Ya, fa'ala yaf'ilu. Ya. Fa'ala yaf'ilu. Jadi sama dia dengan hada yahdi. Ya. Hada yahdi. So tadi dia adalah fi'il amar ya, ihdi. Itu fi'il amar ya. Fi'il amar. Ihdi. Okey, kita tengok di dalam ayat lain, adakah pada surah Al-Fatihah dan surah Al-Baqarah jizir dari hada ini? Kita cari cuba ya. Kita cari ada ke tak. Sorry. Okey, hudan ini isim ya, sama juga hidayah. Tapi kita tak ambil itu. Huda bil huda itu tak. Ni yahdi. Pada surah Al-Baqarah ayat 26. Ni yahdi. Surah Al-Baqarah ayat 26 muka surat berapa tu? 5. Muka surat 5. Ya. Nampak? Surah Al-Baqarah ayat 26 muka surat 5. Yahdi. Ya. Yahdi. So ini yahdi apa? Fi'il madi, fi'il mudhari' atau fi'il amar? Ini adalah fi'il mudhari'. Sebab apa dia fi'il mudhari'? Depan huruf mudhari'. Sebab ada huruf mudhara'ah. Ini huruf mudhara'ahnya adalah huruf ya. Jadi kalau huruf mudhara'ahnya adalah huruf ya, maka itu arti dia adalah dia, huwa. Jadi yahdi, dia memberi hidayah. Ya. Yahdi, dia memberi hidayah. Jadi ini kita ambil, kita pindahkan ke
kita bagi warna dulu. Warna fi'il mudhari warna apa berarti? Biru ya. Okey. Ni kita pindahkan ini yahdi ke sini. Ini fi'il mudhari. Yahdi ya. Okey. Kita cari lagi yang lain. Ini tak payah kita jelaskan lagi ya. Jadi yudillu bihi katsira, dia menyesatkan ya dengannya banyak ramai, wa yahdi bihi katsira, dan dia juga memberi petunjuk atau memberi hidayah ramai juga. Itu kepada Allah ya. Fa yaquluna madza aradallahu bihadza mathala. Okey, kita cari yang lain. Ada kena lagi? Di tadi sudah di hudan sama ya. Hudaya tak juga. Ahdan tidak. Tashhadun, hudan juga banyak isim ya. Nampaknya yang jizir hada yahdi, hudan atau hidayah ni dalam surah Al-Baqarah banyak dalam bentuk isim ya. Inna huda huwal huda, ni bentuk isim. Ni satu lagi. Awal juzuk 2. Ya, awal juzuk 2 surah Al-Baqarah ayat 142. Ayat 142. Ya. 142. Muka surat 22. Ya, muka surat 22. Ya. Yahdi. So ini kita bagi color biru juga ya. Sama. Sama juga dengan tadi. Tak payah kita jelaskan lagi ya. Jadi ini yahdi. Sudah 2 yahdi ya. Kita cari lagi. So artinya ni sama ya. Yahdi may yasha'u ila siratim mustaqim. Dia Allah memberi hidayah kepada orang-orang yasha'u yang ia kehendaki ila siratim mustaqim, kepada jalan yang lurus. Jadi Allah tu memberi hidayah kepada siapa-siapa yang ia kehendaki. Itu yahdi. Okey, kita cari lagi yang lain. Okay. Ni lagi. Wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah. Hadallah. So ini hada. Hada ni agaknya apa ni? Fi'il apa? Fi'il madhi ke fi'il mudhari' atau fi'il amar? Madhi. Fi'il madhi. So kita bagi color warna hijau ya, fi'il madhi. Ni first time kita jumpa fi'il madhi ya. Ini first time. Baru yang kita jumpa dalam Al-Quran tu baru apa? Fi'il mudhari' dengan fi'il amar. Ya, so ini kita jumpa dengan fi'il madhi. Hada. Sama dengan ini tadi kan? Hada yahdi. Ya, hada yahdi. Itu kalau kita tengok, Ustaz macam mana nak bezakan dia dengan isim? Tadi kita banyak jumpa kata huda ya. Huda macam ni. Ya, huda, atau sometimes dia jadi al-huda ya, atau sometimes dia menjadi hudan ya, hudan. Ni. Jadi tengok, kalau dia isim biasanya dia tu ni cara bezakan dia isim dengan fi'il ya. Ini kalau dia isim, dia tu baris dhammah ya. Dia tu dhammah. Tapi kalau dia fi'il, dia baris fathah. Hada. Nampak bezanya kan? Jadi ada hada, ada huda. Ya. Kalau huda, dia dah isim, petunjuk, hidayah. Itu huda. Tapi kalau hada, ni fi'il, memberi petunjuk, memberi hidayah. Hada, memberi hidayah. Ya. Jadi ni dah kita masukkan kat sini hada, memberi hidayah, memberi petunjuk. Illa 'alal ladzina hadallah,
kecuali atas orang-orang yang Allah telah beri hidayah kepada dia. Ya, yang Allah telah beri hidayah kepada dia. Jadi guna fi'il madhi sebab sudah hidayah tu sudah diberikan kepadanya. Okey. Kita teruskan. Ini huda, nampak? Huda ni. Huda dia baris dhammah. Maknanya dia adalah isim. Ya, huda juga. Okey, ni tak. Ni hudan. Hudan. Ya. Okey. Juga. Okey, ini. Surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat 185. Ini berkaitan dengan puasa ni. Ayat puasa. Ya, surah Al-Baqarah muka surat 28 ayat 185. Ini ayat dia hada. Hada. Kita bagi warna hijau, ya. Hada. So hada ni apa? Hada. So hada ni sama ya dengan yang tadi. Fi'il apa? Fi'il madhi. Fi'il madhi. Ya, ini adalah fi'il madhi. Hada. Madhi. Tapi kalau kita tengok kat sini, ini macam ada berbeza sikit. Alif dia berbeza kan? Betul tak? Berbeza. Jadi mengapa dia berbeza? Okey, kita bahas sikit. Asal dia adalah alif yang berbentuk ya macam ni. Asal dia. Nah, alif yang berbentuk ya macam ni, ini kalau dia bersendiri. Kalau dia bersambung, ya, kita sambungkan dia kepada dhamir contohnya, ya. Kita sambungkan kepada huruf K. Ini kan? K. Dia memberi hidayah kepada awak. So maka yang alif berbentuk ya ni tak kita tulis macam ni lagi, tapi kita tukar dia kepada alif. Jadi macam ni, hadaka. Ya. Tu kaedah penulisan dalam bahasa Arab lah. Ya. Jadi hada, ya, hada asal macam ni. Kemudian kalau kita sambung dia kepada kum, dhamir ini, maka yang alif ini, alif berbentuk ya ni, kita tulis dia kepada alif. Jadi hadakum macam tu. Ya. Jadi tulisan dia adalah hadakum. Jadi sama sebenarnya, tak ada masalah. Ya. Dia alif berbentuk ya atau alif yang seperti ini itu hanya sekedar kaedah. Tapi dia tetap adalah fi'il madhi. Ya, artinya memberi hidayah. Dia memberi hidayah. Jadi ini ayatnya yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ya, Allah tu nak untuk kita yang mudah, bukan yang susah. Maksudnya kalau sakit, yang betul-betul sakit, maka boleh tak puasa. Atau kita tengah dalam musafir, dalam perjalanan, boleh tak puasa. Tapi nanti kita kena ganti pada hari yang lain. Fa'iddatum min ayyamin ukhar. Tu kata Allah, ganti pada hari yang lain. Qadha. Yuridullahu bikumul yusra. Allah nak yang mudah-mudah kepada kita. Jadi kalau sakit tak payah paksa kita puasa. Memang sakit. Ya. Wala yuridu bikumul usra. Allah tak nak kita tu mengalami kesusahan. Usra. Kesusahan. Tak nak. Ya. Jadi kalau kita sedang dalam musafir, kita tak mampu, kita susah, nak sahur, nak apa semuanya susah, maka tak payah puasa. Tapi nanti kita qadha, ganti pada hari-hari yang lain. Walitukmilul iddata. Hendaklah dia menyempurnakan bilang-bilangannya, 1 bulan tu kita sempurnakan. Walitukabbirullah. Dan hendaklah bertakbir. Ya, ala ma hadakum. Atas apa yang Allah hidayahkan kepada kamu. Ya. Maknanya kita boleh puasa tu hidayah daripada Allah. Ya. Kita dapat beribadah di bulan Ramadan ini, itu adalah petunjuk daripada Allah. Ramai kaum muslimin hidup di bulan Ramadan tapi tak terbuka pintu hati dia untuk puasa. Ya. Kalau kita puasa, alhamdulillah. Maknanya Allah memberikan hidayah kepada kita. Makanya di hujung bulan Ramadan tu kita disuruh Allah takbir. Ini dalilnya. Walitukabbirullah. Takbir sebab apa? Ala ma hadakum.
Karena Allah telah beri hidayah kepada kita, kita boleh beribadah, berpuasa, baca Quran, solat tarawih dan lain sebagainya sepanjang bulan Ramadan. Ya, jadi hada ini adalah fi'il madhi. Okey, kita teruskan. Ada ke tak lagi? Al-hadi bukan. Sama juga lagi. Hadakum. Ya. Surah Al-Baqarah ayat 198. Ya, surah Al-Baqarah ayat 198. Muka surat 31. Ya, muka surat 31. Okey, nampak? Wadhkuruhu kama hadakum. Ya, wadhkuruhu kama hadakum. Ini hada ini adalah fi'il madhi, ya. Hada ini adalah fi'il madhi. Sama dengan yang tadi. Artinya pun sama. Tak ada beza. Di sini kita tulis dia alifnya seperti ya karena kita tak sambung dengan kum tadi. Jadi kita tulis dia seperti alif seperti ya sahaja. Okey, di sini Ustaz tak jelaskan lagi karena sudah sama dengan yang tadi. Okey, kita cari yang lain. Ada ke tak lagi? Ada lagi. Banyak nampaknya ni. Surah Al-Baqarah ayat 213. Ada dua ni. Ada dua. Surah Al-Baqarah ayat 213. Okey. Muka surat 33. Okey, nampak? Ya. Fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi minal haqqi bi'idhnih. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Jadi fahada, maka hada kat di sini ini adalah fi'il madhi. Adapun yahdi, ni yahdi apa? Kalau yahdi fi'il mudhari'. Sebab apa? Ada huruf mudhara'ah di awalnya ni. So ini fi'il mudhari'. Kita bagi color fi'il mudhari' warna biru. Okey. Kita tulis kat sini hada satu lagi. Okey, kemudian yahdi lagi satu. Lagi satu. Okey. Ni tak payah Ustaz jelaskan lah ya. Sebab sudah supaya tak berulang-ulang. Sorry. Okey, kita teruskan. Ni lagi. Ayat 257. Surah Al-Baqarah juga. Ayat 257. Muka surat 43. Ya, muka surat 43. Wallahu la yahdil qaumadz zalimin. Sesungguhnya Allah tak memberi hidayah, tak memberi petunjuk kepada kaum yang zalim. Ya, yahdi juga sama. Ini apa? Fi'il apa ni? Fi'il mudhari' ke? Fi'il madhi? Fi'il amar? Fi'il mudhari'. Okey, kita masukkan supaya tak lupa. Ni fi'il mudhari' juga. Lafaznya tak ada berubah ya, sama semuanya. Sama semuanya. Ini lagi. Pada surah Al-Baqarah ayat 264 ya. Muka surat 44. Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Dan Allah tidak yahdi memberi hidayah ia al-qaumal kafirin akan kaum yang kafir. Ya, jadi yahdi ini adalah fi'il mudhari'. Tengok lafaznya fi'il mudhari' maknanya belum diberi. Ya, Allah tak memberi kepada kaum yang kafir hidayah. Ya. Okey, kita masukkan lagi di sini lagi satu yahdi. Okey. Dah banyak ni yahdi. Okey, lagi kita cari. Ni kita bagi color dulu. Color dia sebab fi'il mudhari', kita bagi color warna biru. Okey, kita teruskan. Okey, cuba ni. Saya tanya dulu. Laisa 'alaika hudahum. Okey, huda kat sini apa ni? Isim ke, fi'il ke, huruf? Isim.
Isim Isim. sebab baris domah. Sebab dia baris dhammah. Bagus ya. Dia bukan hadahum. Dia hudahum. So ini adalah isim. Ini bukan fi'il ya. Jadi kita tak ambil ni. Walaupun nampak sama tadi kan dengan tulisan hadakum. Hampir sama. Alif dia tulis macam ni. Memang betul-betul alif. Ya. Jadi ini huda, ini bukan fi'il, ini adalah isim. Ya. Walakinnallaha yahdi. Ni. Jumpa lagi yahdi. Ya. So yahdi ini kita bagi color. Ini adalah fi'il mudhari'. Ya, kita tambah lagi kat sini bawah. Yahdi fi'il mudhari'. Okey, kita teruskan lagi. Syahadu, syuhada. Okey, habis. So maknanya jizir kata hada yahdi hidayah atau fi'il madinya ihdi dalam Al-Quran semua ada. Fi'il madinya ada 4 kali diulang-ulang dalam surah Al-Baqarah dan fi'il mudhari'nya yahdi juga ada berulang-ulang dalam Al-Quran 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 kali diulang-ulang dalam Al-Quran dengan lafaz yang sama. Kemudian dalam bentuk fi'il amarnya sekali diulang dalam surah Al-Fatihah. Ya, jadi ihdi, berilah petunjuk kepada kami. Ada na kat situ. Okay, itulah dia jizir hada yahdi di dalam Al-Quran. So ini kita bagi warna merah ya sebab dia adalah fi'il amar ya. Jadi ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Okey, kita teruskan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Okey, ini an'amta. Ni jumpa kita ni. An'amta. Ini adalah okey, cuba. Fi'il apa ni? Ni fi'il. An'amta ni fi'il. Fi'il apakah dia ni? Fi'il madi, fi'il mudhari' atau fi'il amar? Madi. Fi'il apa? Madi. Fi'il madi. Sebab tahu dari mana fi'il madi? Kat belakang. Ada domir. Sambung dengan domir. Sambung dengan domir. Ini, domir ini. Nun mati ya. Nun mati. Ni berbeza pendapat ulama ni. Okey, kita ambil ya. Kita ambil kata an'amta ini ya, kita masuk dalam nota kita. Okey. Jadi an'amta. Okey. An'amta ini adalah fi'il madhi. Ustaz akan bagi sedikit keterangan atau tanda fi'il madhi di dalam Al-Quran. Tanda yang boleh kita kata ya, ini kita tak tahu arti ya, kita tak tahu arti, kita tak tahu nahwu saraf, kita belum belajar tasrif lagi. Hanya sekedar tanda untuk pemula yang baru-baru belajar. Tanda dia macam ni. Kalau kita jumpa ada ta ya atau tu ya atau ti ya dalam Al-Quran, maka tengok huruf sebelum ta ti tu ni. Tengok huruf sebelumnya. Kalau dia baris sukun ya, baris sukun huruf sebelumnya ni, baris sukun seperti ini. Ni baris sukun kan? Maka itu adalah fi'il madhi. Ya, maka itu adalah fi'il madhi. Saya ulang lagi. Kalau ada ta atau tu atau ti dalam Al-Quran, ya, perhatikan huruf sebelum dia. Ya, kalau huruf sebelumnya itu sukun macam ni, ya, sukun seperti ini, yang nampak jelas di sini ni, sukun macam ni, maka yakinlah ini adalah fi'il. Fi'il adalah fi'il madhi. Ya, fi'il madhi. Itu tanda yang paling senang. Ya.
Tapi kalau kita jumpa tum kat ujung, ada tum atau tuma atau tunna, ini yakin je, ini adalah fi'il madhi juga. Ini fi'il madhi juga. Okey, nanti supaya senang kita buat contohnya. Kita buat contohnya. Okey, fi'il madhi itu kalau dari tasrifnya dia ada 14 sama dengan fi'il mudhari'. Ya, tasrif dia ada 14. Ustaz buat tasrifnya dulu sebagai wazan ya, sebagai timbangan. Kita buat yaf'alu. Yaf'alu ni yaf'alu fi'il mudhari'. Fa'ala lah. Fa'ala. Fa'ala. Fa'alu. Ya. Fa'alat. Fa'alata. Fa'alna. Fa'alta. Fa'altuma. Fa'altum. Fa'alti. Fa'altuma. Fa'altunna. Fa'altu. Fa'alna. Inilah dia tasrif fi'il madhi 14 ya. Fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'alat, fa'alata, fa'alna, fa'alta, fa'altuma, fa'altum, fa'alti, fa'altuma, fa'altunna, fa'altu, fa'alna. Ya. Ini tasrif fi'il madhi. Jadi kita kena biasa ni tasrifkan ini. Jadi contoh kalau kita buat fi'ilnya itu nasara. Ya, contohnya nasara. Maka kita tasrifkan nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata, nasarna, nasarta, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma, nasartunna, nasartu, nasarna. Kita buat contoh yang lain. Jalasa, duduk. Jalasa, jalasa, ini ada alif, ingat ada alif. Jalasa, jalasu. Kat sini pakai waw, tambah waw. Ya. Kemudian jalasat, tambah ta. Jalasata, juga tambah ta kat sini. Ya. Kemudian jalasna, tambah nun pendek ya. Kemudian jalasta, jalastuma, jalastum ya. Kemudian jalasti, jalastuma, jalastunna, jalastu, jalasna ya. Jadi macam tu tasrifnya ya. Jalasa, jalasa, jalasu, jalasat, jalasata, jalasna, jalasta, jalastuma, jalastum, jalasti, jalastuma, jalastunna, jalastu, jalasna. Kita ambil yang an'amta. An'amta. So an'amta ni dia duduk kat mana ni an'amta ni? Tengok ini ujungnya ta. So maknanya dia kat sini. Ni an'amta ni. Jadi asal dia apa? Asal an'amta ni kalau kita nak mula dari sini apa? An'ama. Apa? An'ama. An'ama. Ya, bagus. An'ama.
Okay, cuba. An'ama. Terus? An'ama. An'ama. Panjang ya. Kemudian? An'amu. An'amu. Okey. Kemudian? An'am. An'amat. An'amat. Bersukun. Okey. Kemudian? An'amana. An'amat. Ya. An'ama. Ya. An'amata. Ya. An'amata. Kemudian? An'amna. Ya. Mimnya baris mati ya. An'amna. Okey. Lepas tu? An'amta. An'amta. Inilah yang tadi. Ya, yang kita ambil tadi kan. An'amta dalam surah Al-Fatihah tadi ya. An'amta. Tuma. Tum. Okey. Lepas tu? Amti. Okey. Tuma. Okey. An'amtunna. Okey. Last sekali. An'amtu. Ya, kita panjangkan. An'amna. Inilah dia tasrif fi'il madhi ya. Jadi an'ama, an'ama, an'amu, an'amat, an'amata, an'amna, an'amta, an'amtuma, an'amtum, an'amti, an'amtuma, an'amtunna, an'amtu, an'amna. Okey. Itulah dia fi'il madhi. Jadi tengok, kalau ada ta ni, ta atau tu atau ti sebelumnya baris sukun mesti fi'il madhi. Ini yang Ustaz maksud. Ni. Ini ta kat sini. Ini ta sebelumnya sukun. Ya. Ini ti sebelumnya sukun juga. Ini tu sebelum dia sukun juga. Ini yang Ustaz maksud kalau kita jumpa macam ni dalam bahasa Arab, ini biasanya boleh kata 80% lah. Ini dia adalah fi'il madhi. Atau kita jumpa tum. Tuma, ini tuma. Tum. Satu lagi tunna. Ini pun juga kuat ini, tanda yang kuat ini. Kalau jumpa macam ni dalam Al-Quran, boleh kata 90%, itu dia adalah fi'il madhi. Ya, dia adalah fi'il madhi. Macam tu. Apa beza makna tati tu? Okey, ini sedikit Ustaz bagi keterangan untuk tati tu sahaja ya. Kalau dia ta, maknanya engkau. Ya. Jadi kalau jalasa duduk, jalasta engkau duduk, laki-laki. Jalasta engkau duduk, laki-laki ya. Jadi yang duduk itu adalah seorang laki-laki. Kalau kita tukar jadi jalasti, ta dia berubah jadi ti, baris fathah berubah jadi kasrah, maka artinya adalah engkau duduk juga, tapi yang duduk perempuan, muannas. Makanya dalam Al-Quran, kalau surah Al-Fatihah tu dibaca an'amti dengan keadaan tak tahu makna dia, dia baca an'amti, batal solat. Kenapa batal solatnya? Karena dia merubah arti. Jadi salah baris, merubah arti. Kalau dia tahu artinya tapi sengaja dia baca an'amti, sengaja dia baca, itu bisa merusak akidah, rosak akidah. Itu bahaya ya. Itu makanya penting kita belajar betul-betul ya, belajar betul-betul bahasa Arab ni, karena kita baca Quran, Al-Quran kita tu berbahasa Arab ya. Kemudian kalau dia tu artinya adalah aku, saya. Jadi jalas tu saya duduk. Jadi Ustaz simpulkan kat sini, kalau dia ta, maka maknanya adalah engkau.
engkau lelaki. Ya. Kemudian kalau dia ti, maka makna dia engkau juga tapi perempuan. Ya. Kemudian kalau dia tu, maka maknanya adalah saya. Ya. Ini dia. Jadi kena kita ingat. Jadi dalam surah Al-Fatihah tadi, itu dia adalah an'amta. Ya. Engkau telah memberi nikmat, atau yang engkau beri nikmat, an'amta alaihim, yang engkau beri nikmat atas mereka. Jadi an'amta ini adalah fi'il madhi. Kita masukkan kat sini. Dia fi'il madhinya masuk ke bab mana? Adakah bab-bab yang dah sama kita ambil? Oh, tak ada. Kita kena buat bab satu lagi juga di sini. Sebab tak sama. Ya. Jadi itu nanti nama bab dia disebut dengan bab if'al. Ya. Nama babnya nanti namanya bab if'al. Bab if'al itu wazannya adalah af'ala yuf'ilu, ya, if'alan, ya. Af'ala yuf'ilu if'alan. Ini nama bab wazan bab dia, ya, if'alan. Jadi an'ama fi'il mudhari'nya yun'imu, an'ama yun'imu, af'ala yuf'ilu, an'ama yun'imu. Masdarnya in'aman, ya. Dia. Jadi an'amta kita tulis kat sini. Ya, kita tulis an'amta. Sebab dia adalah fi'il madhi. Okey, kita cari dalam Al-Quran. Ini waktu kita dah nak habis. Ya, habis ini kita selesai. Kita cari dulu, ya. Okey, ini an'amta. Ini kita bagi line apa? Warna hijau, ya. Fi'il madhi warna hijau, ya. Ya, ni kita jumpa kata ni'mati. Ni'mati ini isim, ya, masdar. Ya, ni'mati ini isim. Ya, jadi ini bukan. Ini an'amtu. Nampak ni. An'amtu di sini ada tu. Tengok sebelum tu dia sukun. So ini adalah fi'il madhi, ya. Jadi ini kita ambil an'amtu, ya. Kita bagi color hijau dulu, ya. Kita bagi color hijau. Jadi an'amtu artinya apa? Kalau an'amtu Saya telah apa? Saya telah memberi nikmat. Dari mana kita artikan saya? Sebab tu, ya, sebab ya, tu. Okey, kita cari lagi yang lain. Ada ke tak lagi? Ni'mati. Tadi lupa nak sebut surah Al-Baqarah ayat 40, ya. Surah Al-Baqarah ayat 40 tadi. Muka surat 7, ya, muka surat 7. Ini lagi sama juga lafaz ayatnya. Uzkuru ni'matiyallati an'amtu, sama juga ni. An'amtu, surah Al-Baqarah ayat 47. Ya, sama. Surah Al-Baqarah ayat 47. Ya. An'amtu. Aku beri nikmat, ya. Yang telah aku beri nikmat. So ini kita bagi color hijau, ya. Lagi satu minit, Ustaz. Yo, ni kita habiskan ni, sikit lagi ni. Sama juga ni, ayat 122, ya. Ayat 122, ya, 122. Surah Al-Baqarah, muka surat 19, ya. Muka surat 19. Ya, ini an'amtu sama, ya, lafaznya sama. An'amtu juga, ya. So ini kita bagi color warna hijau juga, ya.
color warna hijau juga. Kita masukkan kat sini juga lagi an'amtu yang sama juga. Ya, an'amtu. Okey. Kemudian kita cari lagi ada ke tak? Ni'mati ini isim, ni'mata isim juga. Ni, cuba tengok. Ni, tengok pada surah Al-Baqarah ayat 231. Surah Al-Baqarah ayat 31, muka surat 37. Muka surat 37. Okey? Nampak? Ni, wadhkuru ni'matallah. Ya, wadhkuru ni'matallah. Jadi ni'matallah ini, ni nampaknya sudah stop ya. Okey, sorry. Dah stop. Tak apa, Ustaz teruskan je lah ya. Okey, tak apa. Sorry. Jadi ni'mata ini dia bukan fi'il ya. Walaupun di sini ada ta ya, tapi tengok sebelum ta tu dia bukan baris sukun. So kalau bukan baris sukun maknanya dia bukan fi'il. Ya. Okey, kita tengok lagi fa ni'ma bukan habis. Ya, alhamdulillah. Jadi maknanya dalam Al-Quran jizir dari perkataan an'ama yun'imu in'aman untuk pada surah Al-Baqarah, surah Al-Fatihah ada 1 an'amta, kemudian pada surah Al-Baqarah ada 3 an'amtu ya, semuanya dalam bentuk fi'il madhi. Okey, Ustaz rasa untuk hari ini cukup sampai di sini saja. Ini mohon maaf terputus di tengah jalan ya. Sebab ada limit dia. Ya, jadi ini Ustaz record lah, nanti tengok di YouTube. InsyaAllah Ustaz share nanti ya. Jadi minta izin, minta maaf kepada sahabat-sahabat semuanya. Tak sempat bincang untuk bila di bulan Ramadan nanti. Tapi masih ada kesempatan kot untuk di Ahad depan ya, belum masuk bulan Ramadan. Situ nanti kita discuss tentang bila kita untuk bulan Ramadan hari apa yang sesuai dan pukul berapa kita belajar. Okey, untuk hari ini Ustaz cukupkan sampai di sini saja. Terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.